auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Breaking news, Aruba! We have confirmed the rumors. Crown Pest Control has officially launched an all-out offensive. The war on termites has begun. It is now a no-fly zone. What becomes of the situation? Total victory for your home. Crown Pest Control NV, Aruba's defense starts now. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz merdia, bon bini na 90 grado, bo kompas de noticia. Hoy nos ta 6 di mei, un dushi djaranson pa comparti cu bosonan tur loke ta nos ultimo den noticia local, internacional, educativo y positivo. Cual bo ta haya nos riba social media y nos WhatsApp line ta 568 9000. Mi nomber ta Jenny Dirks y ataki nos titularnan pa awe. E restauracion di Museo Fort Zoutman a cuminsa. Y tambe FCCA cumpli cu renovacion di casan di pueblo di bario di Mabon. Y segun lider di MEP, falta claridad riba e fondo di 18 miyon poni pa careteranan. Y tambe den lo pone 50 polis drumi pa baha velocidad di automobilista, segun minister di Infrastructura. Den internacional, Merca y Iran ta cerca di un memorandum pa caba guera. Nacionnan Uní ta exigí pa Israel liberá activistanan di flotilla di ayudo pa Gaza inmediatamente. Y tambe Rubio lo ba viaha pa Italia 6 pa 8 di mei, memei di tensionnan cu Papa. Tur esaki y mucho mas nos ta bay tin den nos noticianan internacional y tambe nos ta bay tin nos noticia educativo positivo awe tambe manera semper pa nos comparti cu bosonan. Pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia local. Prome Minister Mike Eman a anuncia oficialmente cu e trabounan di restauracion di monumento historico Fort Zoutman lo cuminsa. Y den su discurso Dilanti Fundacion y esnan cu ta maneha e museo, el a enfatisa e importancia di perserva e patrimonio cultural di Aruba. Esaki ta un dia hopi hopi grandi. Awe ta cuminsa cu e restauracion di Willem de Derde Toren. Manera cu nos sa e compleho aki ta existi di dos componente, bo tin e Willem de Derde Toren y bo tin Fort Zoutman. Den bista di nos comunidad hopi bes nos ta mir'e como uno, pero realidad ta cu e fort ta shen aña mas bieu cu e toren. Despues di shen aña di e fort, e toren tambe a wordo construi y a bira parti integral di e compleho aki di Fort Zoutman, den cual tin logicamente e toren cu ta asina visible. Cura aki ta caminda cu e prome oficinanan di Gobierno di Aruba, di pais Aruba como isla, doshen aña pasa a inicia caminda cu den dos edificionan chikito aki tabata tin tur departamento di pais Aruba. Pasobra restauracion di un monumento no ta algo cu bo ta haci sin mas, mester haci estudionan manera cu señor Gey a splica pa bo sa kico ta e materialnan original cu a worde usa na momento di construccion, cua ta e colornan original cu a worde usa. Kua ta e diseño original pa ora bo restorá, i den e kaso aki nos a renobá, pasobra e restorashon a tuma lugá den añanan ochenta kaba, kaminda ku a restorá henter e toren i a hasi un trabou hopi grandi e tempu ei. Na e momento aki nos ta bai hasi un trabou di mantenshon grandi pa lokual ta trata e toren. Lo tuma kuater luna i despues di esei lo sigui ku e tweede i derde fase. E tweede fase ta drecha tur e murayanan rònt di e toren ku ta e fort i otro proyektonan kaminda ku sitionan di religion, sitionan di enseñansa manera Beatrice School, manera Kapel Bethanie, tur ta forma parti di e restaurashon importante ku nos ta bai hasiendo i nos ta pensa tambe pa mira kon nos por kualifiká Juliana School tambe komo monument asina ora di Restaurá Beatrice School por sigui tambe cu Juliana School. Segun Prome Minister, den e simannan cu ta bin lo lansa e Investeringsfonds cu lo cuminsa cu e restauracion di Beatrice School. Despues tin expectativa cu e trabounan lo sigui cu Juliana School tambe. E mandatario a ekspresá su satisfakshon ku e proseso di restaurashon di e edifisionan aki. Den e siguiente simannan aki lo pasa e investeringsfonds den kual nos tin e fondonan aloká pa e restaurashon di Beatrice School i e ora ei nos ta spera di por sigui ku Juliana School tambe. Nos ta hopi contento cu atrobe restauracion y preservacion di monumentonan di Aruba ta halto riba agenda, di prioridad halto y den esaki nos por conta cu un sosten di Monumentenbureau cu tin e experticio y e conocemento pa tuma Tur e historia di un edifisio pon'é den konteksto di un remodelashon òf un restorashon, asina e kompania ku gana e bid kumpli tambe ku e rekisitonan pa mantené e outentisidat. di e edifisio. Hopi kontento di ta aki awe. Señor Gey, danki. Danki. I laga nos bisa ku esaki e trabounan di restaurashon di e toren, Willem de Derde Toren ta inisiá. Danki tambe na Albo ku ta bai hasi e trabou i ku esei nos tin kompanianan tambe ku ta mustra di kier ta interesá. Meskos ku nos wak na Veneranda tabata e kompania Geerman. Akinan ta e kompania Albo, asina henter Aruba tambe ta partisipá den e oportunidatnan ku e restaurashonnan aki ta brinda tambe na trabou i invershon den nos komunidat. Miembro di prensa, hopi hopi danki, danki pa ta presente i pronto bo sta invitashon tambe pa e inisio di Beatrice School. Seventh Day Adventist Church, apertura di e Kapel Bethany. Nos ta bai firmando un beheersovereenkomst ku nan tambe ku kaminda gobièrnu ta pone na nan disposishon. Trabou tin hopi. Danki pa boso presensia. Proyekto di renobashon na Babon a keda kla. FCCA a hasi e mantencion di trabounan grandi di mantencion di 12 cas. E director di FCCA, señora Julie Wever, ta comparti mas di e trabounan cu a tuma luga. Geval awe ta un dia atrobe pa celebra. FCCA ta cumpli atrobe awe cu un renobacion na Mabon. Mi kier a felicita e bario di Mabon. Esaki ta un comienzo di un trayectorio cu nos a kies pa pasa bario pa bario. Mane Minister President mes a yegi bisa critica tin hopi, pero esey no ta kita cu FCCA ta echt trahando duro pasa bario pa bario. Nos a cabi renoba Mabon, nos a renoba. Nos ta bezig ku proyekto renobashon na De Vuijs 40 kas. Nos a kabi renobá Hato Complex ocho kas. Nos a kabi renobá na Tanki Leender tres gebou. Nos a kaba di renobá na Isaac Wagenmakerstraat dos gebou. Nos a kabi tambe renobá na Wegkus Batterij. I al momento nos ta bai sigui. Anto esei ta e meta. Pa nos sigui cumpli cu e deber cu FCCA tin pa mantene tur e barionan up and top. Esey ta e doel. Al momento nos e volgende proyecto cu nos ta bay ta Village, nos ta bay renoba un renobacion completo di tur e casnan pafo cu caminda cu nos lo cambia bentana, porta, gevel lo wordo drecha. E lo wòrdu kompletamente geferf ta 141 kas. Anto asina nos ta bezig pa pasa kada un di barionan pa nos por kumpli ku nos kalidat ku nos kier ofresé tambe na nos klientenan. Pasobra p'esei FCCA ta para p'e. Gobierno di Aruba, bou di e liderazgo di Prome Minister Mike Eman, ta contento cu 12 famia por haya nan propio cas. E mandatario a expresa gran satisfaccion cu e proyectonan cu FCCA ta ehecutando y el enfatisa cu ta importante pa e fundacion ta mas presente den barionan pa yuda esnan cu tin mas necesidad. Pa nos e ta un momento sumamente importante cu nos por comparti hunto cu FCCA. Señora Wever a exprese cu e sentimentonan cu nos ta comparti. Tur biaha cu nos drenta un bario nos ta mira e necesidad, nos ta sinti hunto cu e ciudadanonan cu tin un trabou importante pa haci pa mantene e calidad di bida den e barionan. Sigur barionan caminda ciudadanonan tin hopi reto, e ta importante pa gobierno y FCCA ta mas presente pa nos por haci un diferencia pa yuda esnan cu den nan bida diario caba Tin asina hopi reto cu tur locual tin nan alrededor, tin bia ta dificil pa nan tin tempo pa asumi un responsabilidad pa cu esaki tambe. Cada bario nos ta inventarisa, nos ta comparti cu FCA y FCA ta bay e barionan hunto cu nos pa nos por sa Kiko ta e deseonan di e konsiudadanonan? I basá ariba lokual nos a skucha, lokual nos a tende. Huntu nos ta traha un plan pa lokual nos por hasi pa duna kada siudadano un kas digno. I aki awe nos ta selebrá huntu ku e siudadanonan di Pabon. Un fuerte aplauso pa nan. 12 famia, 12 famia a haña nan kas kompletamente renobá grasias na un empeño koordiná di FCCA i unda ku gobièrnu por aportá den tur forma ku nos por tei na momento di hasi limpiesa, na momento di kontemplá huntu riba ideanan kon por engrandesé e eksperensia positivo di siudadanonan den e bario, nos ta hasi e empeño p'esei. I ta e koordinashon importante aki ta hasiendo e diferensia di bario pa bario. Danki señor Wever, danki na henter e team di FCCA. Den Parlamento a keda tuma lugá e reunion riba e presupuesto di infrastruktura. O lider di frakshon di avp, Jennifer Reyes, ta indiká ku avp lo sostené e presupuesto aki. Por bisa locual cu nos por recap ta cu 19.4 miyon lo ser aloca, 3.5 eri di DOE y nan mester di nan presupuesto, señor Presidente, y p'esey tambe nos lo sostene pa awe nochi nos ta pasa e ley akinan. Shete miyon ta bay fondo di inversion. Ta bin di fondo di inversion y 3.6 di otro fondo y 5.3 di wijkenvernieuwing, señor presidente, cu un total di 19.4 miyon. Señor presidente, motie number 3, PPA mep, ta bin cu un proposicion pa motoruituigbelasting wordo herbestemd pa e fondo di mantencion, caretera, etc. Nos ta haya cu esaki ta Innecesario y p'esey tambe nos ta tegen gobierno, den e caso ki nan ministerio mes ta alocando fondo, nan mes tin un otro pensamento, dus nos ta kere cu e rumbo ey no ta esun cu ta wordo escogi. Mocion number 4, PPA contratista, un mocion bo ta bisa importante, pero mirando cu e ministerio ta den dialogo caba e ta superfluo y nos ta contra. Mocion number ocho di mep ta pidi pa djes miyon di fondo di inversion manera cuminsa ta bisa caba cu tin otro formato di alocacion y nos ta sostene e formato cu minister a propone. Señor Presidente, a nos si ta bay sostene claro e presupuesto di DOE, 3.5 miyon cu DOE mester di dje, pais di Aruba mester di dje. E di fraccion di Futuro, Rotelyn Lindor ta indica cu e fraccion ta pro e presupuesto di DOW y dip y e ta splica dicon. Pero esaki ta bini di un oposicion cu tabata no tabata den gobierno ni mucho tempo pasa, cu tabatin tur but, ifs en maybes y excusnan pakico nan no a logra haci. Y loke nan a logra tabata fragmenta y sin continuidad. Y si nos sinceramente para un rato y reflexiona, nos reste reconoce cu e forma di gobernacion anterior no tabata basa riba colaboracion pero riba my way or the highway. Un style unda partido grandi ta manda riba partido chikito y no ta traha hunto den coalicion sin preocupa manera nan mes a bisa pa e stabilidad di Aruba. Meskos ku nan a primiti na kuminsamentu di nan gobernashon na Lighthouse, na Culture Café, ku ta bai traha riba e stabilidat di Aruba. P'esei a yega sinta di koalishon den dos siman i ya pa desèmber Eagle LNG a pone koalishon tambaliá i nos mes sa na unda e koalishon ei a end up. Ora nos ta papia ku nada a wòrdu hasí, nos ta papia di e barionan di FCCA. Ku a keda atras den mal estado. Nos ta bai pro e begroting. Nos ta agradeci Minister Herdé cu su manera strategico pa pensa y DOW cu na manera tactico y operacional cu nos a pensa. Ami no ta desapunta at all den e votacion di oposicion, pasobra manera mi di sheti aña y mei nan nunca da goberna cu Aruba na pecho. Y segun e lider di fraccion di mep, Minister di Infrastructura, René Herdé, no a contesta tur e preguntanan y tampoco no a ofrece un splicacion concreto tocante e decision pa kita e fondo di 18 miyon florin cu gobierno anterior a reserva pa mehoracion di careteranan. Minister a keda sin contesta dos pregunta. Uno tin di haber, of mas, pero dos nan kita mas relevante. Uno tin di haber ku e mesun tema ku mi a pidi un persoonlijk feit awor. Mi pregunta na minister tabata ta dikon e diesocho miyon no a bai na asfalt? Dikon si tabata tin ya kaba un aanvraagformulier, e plaka tei, e otorgamento tabata tei, DOW komienso di binti 25 a hasi ful un presentashon kiko ta bai hasi ku e diesocho miyon den prensa ku ta disponibel pa tur hende weita dikon asina mes e diesocho miyon no a wòrdu usá pa kareteranan. Ma mi ke sa matende minister bisa ku el a wòrdu usá pa paga debe, dikon e no a bai pa asfalt i kareteranan si esei ta algu ku ta wòrdu determiná adelantá. Minister a den su kontestashon a medio kompará ku e plaka di FCCA kual ta totalmente otro kos. Komparashon ta totalmente inkorekto, ta appels en pera. Mi ta komprondé si ku e kier duna e insinuashon ku ta algu polítiko a tuma lugá akinan, esaki tin nada di ber ku polítika. E di dos pregunta ku mi a hasi ku tòg mi ta kier un aklariashon ta kon a para ku e plan pa nos drecha tur karetera na Aruba. Anto m'a pone prinsipalmente den komparashon ku lokual ku mi ta tende di parlamentarionan di koalishon ku ta papia di un atraso den invershon. Esaki ta trata di un plan di mantenshon pa tur kaminda di Aruba, kaminda lo a wòrdu uitgesmeerd den djes òf ta djesinku aña, algu asina. Nos a hasi inventarisashon, òf durante nos gobièrnu a hasi inventarisashon inisial, no por a kaba kuné, mester a wak verkeersmeubilair i diferente otro aspekto mas. Mi no sa kuantu e suma kompleto ta. I ki plan gobièrnu tin pa hasi esei? Dus, unu, kiko e suma ta, total? Dos, kon gobièrnu ta bai yega na e finansiamentu pa por ehekutá esei? Destijds nos a pensa di aserká World Bank, aserká te hasta UN, pasobra ku esakinan tin di aber ku hasi Aruba mas resiliente den kaso di kalamidat. Lider di fraccion di PPA, Edward Pieters, tambe ta indica cu den e ultimo lunanan a sinti cu diferente comerciantenan cu kier inverti den comunidad, pero lamentabelmente comerciantenan ta wordo stroba den su opinion. Lider di fraccion di PPA Edward Pieters a comenta mas riba e cambionan cu lo mester a tuma lugar den DOA y dip. Den ultimo lunanan nos fraccion a reuni cu varios compania y inversionistanan cu tin e boluntad pa inverti den proyectonan di vivienda riba nos isla. Ademas, Kompanianan ku kier invertí den proyektonan di kasnan pagabel, affordable housing. Sinembargo, señor presidente, e grito ta mesun kos serka tur. E proseso pa haña un permiso di konstrukshon ta dura demasiado largu. Esaki no ta solamente ta stroba desaroyo ekonómiko, sino e ta krea un ambiente di insertidumbre, señor presidente. Nos a tuma nota di e kontestanan di minister unda el a indiká korektamente ku DOW ta den un asina yamá verbeteringstraject, ku ta inkluí entre otro digitalisashon, pero tambe un sistema di triage, etc. Señor Presidente, mi promé pregunta tokante esaki ta, Minister, e plan aki ku mester aselerá e kontesta riba petishon komersial Ta oficialmente cla y den ehecucion caba, señor Presidente? Si e contesta ta afirmativo, na ki momento exacto e companianan aki por cuminsa experiencia un cambio positivo y un aceleracion den e tramite? Señor Presidente, nos sa cu time is money. Y pa e motibo aki nos tur kier pa e procesonan cana hopi lihe, pero nos di fraccion di PPA semper lo vigila esaki pa e no bay a costo di seguridad di nos ciudadanonan. A papia di baha e tempo di espera sin perhudica e calidad y inspeccionnan. I tin ku duna Cesar loke ta di Cesar. Esei ta algu den bon direkshon. Nos ta komprondé ku e sistema aki ta entregá asta vários departamento, señor presidente, den un solo proseso, lokual ta positivo tambe. Minister tin e kompromiso di minister su homólogo Dowers, por ehèmpel, segun e ta minister di. Brandweer pa instruí su departamento pa traha ku e sistema digital aki pa e ora nos tin un bon integrashon. Minister di Infrastructura, René Herdé ta duna di conoce cu e preguntanan cu mas ta bin frecuentemente den Parlamento ta trata riba e presupuesto pa e asfalt pa careteranan di Aruba. E minister ta comparti kico ta e cambionan y e intencion di gobierno. Uno, e tema ku mas tin atenshon i petishon ta e kon nos ta usa asfalt pa drecha òf konstruí kareteranan nobo. Promé e presupuesto. Kantidat di kilometer ku nos ke traha ta dependé semper di e kantidat di plaka ku bo haya. Pa e aña aki Den nos lo tin un total di diestres punto ocho miyon florin disponibel pa asfalt, no 3.5. E 3.5 ku miembronan di Parlamento korektamente ta referí na dje ta loke ta poní den presupuesto di DOW. Banda di presupuesto di DOW, banda di e 3.5 miyon, nos lo tin shete miyon disponibel for di investeringsfonds ku lo wordo tratá pronto den Parlamento. Banda di esei, nos lo kuminsá aki dos siman ku dos invershon direkto. Uno, di un miyon pa e kaminda di Caminis Restaurant pa bus halte den Cerro Colorado. I di dos, un suma di 2.6 miyon pa e karetera di dos banda di Sasakiweg di Superfood pa Palm Beach Rotonde. Ku esei nos ta yega e 13.8 miyon. Parti parti di infrastructura, di asfalt y etc. Ta bay den wijkenvernieuwing, pa cual lo tin 5.3 miyon pa De Vuist y Bushiri. Y banda y parti di e inversion ey di 13.8 pos 5.3 ku ta hiba nos na 19.2, 19.1 miyon, tambe nos lo konstruí drèmpels. Men nos ta multipliká e plaka, us'é di un forma hopi mas efektivo i multipliká e kantidat di, laga nos yama nan sleeping police, ku ta limitá e tráfiko di outonan ariba e kamindanan. Segun minister di Infrastructura, di René Herdé, lo enfoca riba diferente, uh, lo pone mas énfasis pa pone diferente polisnan drumi riba e carreteranan pa baha velocidad di automobilistanan unda cu tin peliger. E áreanan ku nos ke bai pone e 50 plato e 50 sleeping police aki i by the way nos lo mester hasi un kambio chikitu den lei pa hasi esei pasobra lei ta papia di verkeersplateaus nos ta papia di sleeping police pasobra finansieramente e ta mas mas efektivo i nan ta duradero e ta nifiká Ku nan ta efektivo si nan wòrdu tratá bon, e ta nifiká ku e plaka ku nos tin i nos ta bai wak e mas kaminda, e medionan ku nos tin, nos ta multipliká nan efekto. Ku segun mi tur kaya aki na Aruba, Hende kier platos. Pasobra e moda ku hende ta komportá den tráfiko ta pone e bisiña, pone e bario bisa tene ki mi kier un plató pasobra nan ta kere ta pala marga tin ariba mi kaya. Nos tin ku limitá esei, pero tambe nos tin ku konsientisá otro. I no laga na gobièrnu pa bin ku un kampaña kostoso, pero laga nos bisa otro i bisa nos mes. Si mi ta drenta un bario di bibienda, laga mi tene kuenta ku un mucha por ta kruso kaya. E kriterionan ku nos lo usa pa traha e sleeping policeney lo ta den área di bibienda, área di skol, kaminda tin ouder vandaag, kaminda bo sa ku tin hopi hende grandi ta biba. Tabata Minister di Infrastructura René Herdé. Y recordando bo cu New India Insurance ta tin seguro di cas, auto y compania. Bay tranquilidad pa bo mes y tambe bo famia. Y Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Asina bo por bay enan y prepara Pa bo kumsa traha ariba bo salud. Y tambe no lubida cu CMB tin cuenta di spar pa bo yu cu interes mas halto cu regular y ta wordo capitalisa cada tres luna. Dus pasa CMB pa bo haya mas informacion. Y tambe Subway cu shete sucursal rond di Aruba. Nan tin diferente pannan pa loke ta trata esnan cu ta gusta e Italian. E pannan italiano, nan tin e hot shot italiano, ultimate BMT y chicken bacon alfredo. Bo por pasa y purba cualkier esakinan. Y coffee break tambe nan tin e machinenan pa nan mes roast e beansnan di coffee akinan na Aruba. Manera semper mi ta kòrda menciona boso tur e paisnan cu nan ta trece e beansnan si bo ta un coffee lover. Coffee break tin di Brazil, Colombia, Guatemala, Sumatra, Java, Kenia, Utopia y Costa Rica. Dus bo pasa einan y puntra esun di bo escogencia. Y tambe ora bo ta riba caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Y tambe Optica Moderna cu e servicio Vap Vap. Haci bo cita awe mes y pasa busca bo bril, bo lens cu nan mes ta fabrica of haci bo test di bista. Nos ta bay un break comercial, ora nos bin back nos lo continua cu noticia internacional y nos lo papia tocante cu Nacionnan Uní ta exigiendo pa Israel libera e activistanan di flotilla di ayudo pa Gaza inmediatamente. Esaki y mucho mas. Keda cu nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French vanilla, Hawaiian hazelnut of caramel butterscotch. Nan tin e mihó seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco einan mes, pa bo kopi koffie mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Oyentenan nos ta bek, ora exacto ta 12 ora y 34 y laga nos comenzá cu nos noticianan internacional. Primeramente, Merca y Iran ta cerca di un memorandum pa caba cu guera y Trump ta menasa cu mas bombardeo lo continua si Iran no tuma e acuerdo aki. The United States and Iran are closing in on an agreement on a one page memorandum to end the war in the Gulf. A proposed 14 point memorandum would formally end the conflict, followed by discussions to unblock shipping in the Strait of Hormuz, lift U.S. Prome ku nos kuminsá ku e audio, laga mi bisa algo tokante esaki desde yega kore primi boton. Ayera, presidente di Merka Donald Trump a para e proyekto Project Freedom, e operashon di eskolta naval di Merka atraves di e Estrecho di Hormuz, sitando e petishonnan di Pakistan i progreso pa un akuerdo ku Iran. Segun informe, e dos paisnan ta serka di sera un deal ku e memorandum di un pagina pa kaba ku e guera den e Golfo. Sin embargo, awe, presidente Trump a emití un ultimatum na Iran pa e akuerdo di pas, advirtiendo di e aumento di bombardeo si Iran no bai di akuerdo. E akuerdo di dieskuatro punto lo terminá e konflikto i kuminsá kombersashonnan di un luna pa un akuerdo mas detayá, inkluyendo Kitamento di sanshonnan i morotorio nuklear. Awor si Desi. And Iran are closing in on an agreement on a one page memorandum to end the war in the Gulf. A proposed 14 point memorandum would formally end the conflict, followed by discussions to unblock shipping in the Strait of Hormuz, lift U.S. sanctions on Iran, and agree to curbs on Iran's nuclear program. That's according to a Pakistani source familiar with the negotiations and another source briefed on the talks. Pakistan is mediating discussions between Tehran and Washington. The sources confirmed information initially reported by the U.S. media outlet Axios. The White House, the State Department, and Iranian officials contacted by Reuters did not immediately respond to requests for comment. The Pakistani source told Reuters, quote, We will close this very soon. We are getting close. News of a pending deal sent global oil prices plunging, and global share prices leapt on optimism of an end to disrupted energy supplies. Before the conflict, nearly one fifth of global crude oil and liquefied natural gas had passed through the strait. Iran has effectively shut it to all shipping apart from its own since the United States and Israel launched the war on February 28th. In April, Washington imposed its own separate blockade of Iranian ports. The memorandum was disclosed hours after U.S. President Donald Trump paused a three day old mission to reopen the Strait of Hormuz, citing progress in peace talks. President Trump this morning has just issued a new threat to Iran, saying on social media that unless its leaders agree to an end to the war, bombing will start and will be at a much higher level and intensity than before. Yeah, this comes just hours after he paused Project Freedom because he said progress has been made to make a deal with Iran to end the war. But Axios reports the U.S. and Iran are close to a one page agreement to create a 30 day window for negotiations to try to reopen the strait and end Iran's nuclear program. But Iran has resisted giving up its enriched uranium. And Secretary of State Marco Rubio says that's non negotiable. If Iran had a nuclear weapon, and they decided to close the straits and make our gas prices like $9 a gallon or $8 a gallon, we wouldn't be able to do anything about it because they have a nuclear weapon. Siguiendo ku mas notisia, Nashon Uní ta exigí pa Israel liberá aktivistanan di flotia di ayudo pa Gaza inmediatamente. Awe, Nashon Uní a pidi Israel pa liberá inmediatamente dos aktivista detení for di e flotia ku tabata rumbo pa Gaza siman pasá, exigiendo un investigashon riba sospecho di maltrato severo. E barkonan di e flotia a sali for di Fransia, Spaña i Italia pa entregá ayudo humanitario na Gaza, pero e forsanan israelí a interseptá e barkonan den awanan internashonal na kosta di Gresia djaweps siman pasá. E nashonal spañó Saif Abu Keshek i e brasileño Taigo Ávila ta detení den un prizon di Ashkelon, kaminda representantenan ta informá ku e aktivistanan tabata den un welga di hamber pa e último seis dianan meimei di akusashonnan di abuso. Ofisialnan israelí ta keda mantené nan posishon. Ban skucha representante di Nashonnan Uní, Tamin al-Kitan. Israel must immediately and unconditionally release Global Sumud Flotilla members Saif Abu Kishik and Tiago de Avila, who were detained in international waters and brought to Israel where they continue to be held without charge. It is not a crime to show solidarity and attempt to bring humanitarian aid to the Palestinian population in Gaza who is in dire need of it. Disturbing accounts of severe mistreatment of Abu Kishik and Diavila must be investigated and those responsible brought to justice. We call for an end to Israel's use of arbitrary detention and of broadly and vaguely defined terrorism legislation, which are inconsistent with international human rights law. Israel must also end its blockade on Gaza and allow and facilitate the entry of humanitarian assistance to the besieged Palestinian Strip in sufficient amounts. E protesta riba inmigracion na Sur-Afrika. Cientos di persona a marcha na Johannesburg pa protesta contra inmigracion ilegal y pidi pa ehecucion mas severo di leynan di inmigracion. Manifestantenan ta bisa cu migrantenan indocumenta ta aumentando e presion riba trabounan y servicionan publico den un pais cu ya ta confrontando un desempleo halto. E protestanan ta parti di un ola mas amplio di manifestacionnan den henter e pais, reflehando tensionnan creciente entre residentenan local y ciudadanonan stranhero. After weeks of anti-migrant protests, Ethiopian business owner, who we'll call Ahmed, says he's packing up his shop for fear of harassment and looting. He's been living in Durban for 20 years and says this is not the first time he's seen demonstrations against foreigners. When this kind of vigilantism uh, happen uh, uh, on our business situation, uh, and it's not easy to recover. Uh, as I said, we are not corporates who had backed by the insurance companies or the government. Ahmed wants his identity hidden for fear of reprisal. He says he's concerned by the continuing intimidation of foreigners. If you know yourself that you're not. As seen in this video distributed on social media. Here, South Africans ask that foreign nationals identify themselves at a public clinic. They're then told to leave. Those protesting say they're against illegal immigration. They say these migrants are draining resources meant for South Africans. This is Addington Primary School in Durban. It's where in January protests demanding spots for South African children took place. Demonstrators say foreign children were placed at the school at the expense of South Africans. And the most time uh, when uh, is a near uh, elections, either is a local or national election, we've been experiencing these kind of attacks to our foreign national. The most recent marches have taken place in the capital Pretoria and in Johannesburg. Protesters blame foreigners, mostly other Africans, for taking jobs and the high crime rate. The tensions have strained relations with countries like Ghana and Nigeria. While Minister of International Relations and Cooperation, Ronald Lamola, has condemned the demonstrations, he says he's spoken with officials in those countries to deal with irregular migration. We did um, engage to the extent that um, um, there is also disinformation um, that is widespread. Some of the things, the videos are not reality of what is happening in South Africa. And this is also the same engagement I've had with my counterpart from Nigeria. There is uh, marches that are happening that uh, all of you have seen. And we did confirm that we condemn any violence that comes with these marches. Foreign nationals blame local authorities for not adequately dealing with immigration and the renewal of documentation. South Africans participating in the protests also blame local authorities, but for corruption. Y demas noticia, Rubio lo biaha pa Italia di seis pa ocho di mei meimei di tenshonnan ku Papa. E sekretario di Estado Merikano Marco Rubio ta bishitando Roma i Siudat di Vatikano e siman aki pa kombersashonnan di nivel halto ku e meta pa drecha relashonnan diplomátiko ku e Papa i gobièrnu italiano. E biahe lo atendé e frikshon entre presidente Donald Trump i Papa Leo XIV. Esaki ku a kuminsá ku e krítika di Trump algun dianan pasá riba e posishon di e pontifise riba e guera den Medio Oriente. Rubio tambe lo papia tokante e interesnan di siguridat kompartí i e alineashon stratégiko. Laga nos skucha. Secretary of State Marco Rubio is heading to Italy today ahead of a sit down with Pope Leo Thursday. But the trip comes as President Trump has renewed his feud with the holy leader. The Pope would rather talk about the fact that it's okay for Iran to have a nuclear weapon, and I don't think that's very good. I think he's endangering a lot of Catholics and a lot of people. News Nation Washington correspondent Hannah Brandt is live at the White House with the latest. Good morning, Hannah. Uh, Secretary Rubio says this trip isn't about cooling tensions between the White House and the Vatican. So tell us what it is about. Hillary, good morning. That's right. Secretary Rubio says this was a pre planned trip. He says he has a lot to discuss with the Pope. But of course, there's this growing rift between the president and the Pope that's really hard to ignore, and it does make for a pretty tense backdrop for this trip. As you said, Secretary Rubio is set to sit down with the Pope tomorrow. Now, this will mark his third trip to Italy and the Vatican, but in recent weeks, President Trump has sharply criticized the Pope. So this trip may look a little bit different. President Trump has said he's not a fan of the Pope and thinks he's soft on crime. And the pontiff, for his part, has called for an end to the U.S. war with Iran. And he's said God doesn't listen to the prayers of those who wage war. During Tuesday's White House briefing, Secretary Rubio was asked directly about all of this, including President Trump's recent comments that you just played about the Pope and the Pope's stance on the conflict with Iran. Take a listen to what he said. I think what the president basically said is that Iran can't have a nuclear weapon because they would use it against places that have a lot of Catholics and Christians and others for that matter. He doesn't understand why anybody, leave aside the Pope, the president and I, for that matter, I think most people, I cannot understand why anyone would think that it's a good idea for Iran to ever have a nuclear weapon. Yesterday, while speaking with reporters in Rome, the Pope pushed back on President Trump's latest comments. Here's what he had to say. The church's mission is to preach the gospel, to preach peace. If anyone wishes to criticize me for proclaiming the gospel, let them do so with truth. The church has for years spoken out against all nuclear weapons, so there is no doubt about that. In addition to talking about the Middle East and Iran, Secretary Rubio says he and the Pope will likely discuss shared concerns about religious freedom around the world and how the U.S. can work with the church to get out humanitarian aid in countries like Cuba. Esei tabata nos noticianan internacional y laga nos continua cu nos noticia educativo positivo di awe, titula Dicon ta bon pa no tuma bo mes asina na serio. Sí. Desde que men e tin e tema aki door en door, e no ta tuma su mes na serio. Laga nos mira dikon. Awo mundo naturalmente no ta drei rond di nos. Manera tin biaha hopi hende ta kere. Of hopi biaha nos mes ta kere. Ku e ta. Momentonan chikito, reakshonnan òf silensio por parse profundamente personal, loke ta kondusí na pensamentonan di mas i di strès innesesario. Awe e mente por kombertí situashonnan simpel den algo hopi mas grandi ku nan ta realmente. Manera nan ta bisa na papiamentu, nan ta hasi un pieu bira un baka. Awe nos por pensa, Mi tabata zona bon? Esei a sali bon? Mi a hasié bon? Kiko hende ta pensa awor di mi? Ta preguntanan ku tin biaha sa bini bo mente ora bo hasi algu, no? Pero e realidat ta Ku mayoria hende ta enfoká riba nan mes, nan mesun bida, nan mesun preokupashonnan, nan mesun pensamentunan. Analisando konstantemente kon otronan ta persibí akshonnan òf palabranan ta solamente agregá preshon i kita for di simplemente biba den e momento. Ya ta asta kita nos soño pa pensa konan asina. Entonces ta djis stroba bo eigenlijk. Hopi pensamentu ta temporal i no mester wòrdu wantá òf ni sikiera duna nan un nifikashon. Dus tin libertat den laga kosnan bai. Djis ta simpel. Sea simpel. Dor di hala atras i no tuma kada momento asina na serio, ta bira mas fásil pa relahá i sinti bo trankil. Erornan, momentonan inkómodo i imperfekshonnan ta un parti natural di bida i di kresementu. Dus, siña hari. Siña hari bo mes i aseptá imperfekshonnan por trese un gevoel mas mas light. Permití bo mes e espasio pa ta asta un tiki kens tin ora. Ah, desi ta bon den esei. Ta un tiki silly, manera nan ta bisa na na ingles. Un tiki mas mihó ku e palabra kens, no? Siña hari bo mes. A imaginá bo, sí. Dus erornan, manera nos a menshoná, momentonan inkómodo, imperfekshon ta un parti natural di bida. Siña hari bo mes i aseptá bo mes imperfekshonnan por trese un gevoel mas light. Permití bo mes e espasio pa ta pret, ser genuino, en bes di purba kontrolá kon otronan ta pensa di bo. Esakinan ta kondusí na konekshonnan mas outéntiko i signifikante i relahante. E meta nunka ta pa bira e sentro di atenshon, pero e sentro di algu mas suptil, di kalor, di presensia, di konekshon real. No pa wòrdu mirá òf atmirá konstantemente, pero pa sinti i duna algu genuino, sin pensa muchu over kon e ta wòrdu risibí. Na final, Bida ta bira mas fásil ora ménos importansia ta wòrdu poní riba evaluashonnan propio konstante. Bida ta sinti un tiki mas habrí i un tiki ménos kontrolá. Pasobra no ta tur kos ta tokante abo. I no ta tur kos ta asina profundo manera e ta sinti na e momento ei. Dus laga e preshon ei bai. Ta permití un manera di biba mas trankil i mas outéntiko ora bo laga e preshon bai. I ami ta bisa ta bèrdat, no? Paso hende ta lubidá, hende ta lubidá. Imaginá tin bia tin hende, sorry? Sí, tur hende ta bezig ku nan mes. I tin bia den e komunidat mes bo ta mira tin hende ta hasi kosnan grave i tòg hende ta lubidá ku nan a hasi e kos grave ei. Eh? Hende lubidá, hende kòrda mas. Entonces imaginá bo ora abo ta hasi manera. Foutnan, sí, fout chikito, fout, sí, fout kens. No, hende no ta kòrda, hende ta focus riba nan mes. Hende tin hopi preokupashon riba nan mes. Tur kos hopi biaha nos ta lubidá, nos ta kere ku mundu ta drei rònt di nos mes. I p'esei bon ta wòri, pasin ta wòri, ah, kiko Desi a bisa òf hasi ayer, por ehèmpel. Dus e ta bèrdat. Menos, nos tin ku wòri ménos. Esei mi ta eens. I mas, mas importante mi ta haña, imaginá bo ku si kada rato bo ta pensa tur kos ku bo ta hasi i bisa kiko un otro ta pensa, e ta bira un performance. I bo no ta natural, bo no ta genuino mas. Dus, esei. You can think about that. Sigur ku si. Ami ta kere always be yourself. Be yourself, ke men no worry loke hende ta pensa di bo of kon bo ta bisti, ki bo ta hasi. Ey, si si ta bo. If you feeling happy, si bo si bo ta sinti bo contento, p'esei semper mi bisa, put a smile on your face and be positive always. I ta asina so bo ta haña e hendenan ku realmente lo stima bo tambe. Ora bo ta bo mes. Si. Si, don. The real. Tin hopi bo ta bo ta bo. Bo ta haya hopi hende ta pretend di ta algo. Y si bo wak e bon, nan ta nan ta e e e personanan mas lonely. Sí. Hopi biaha nan ta pensa e ta una manera di proteha nan mes tambe, no? Sí. Bo ta wak nan bisti ku konan pretend tanto ko. Hey, ami ta bon. I'm I'm humble, so be myself. Si mi tin problema, hey, tira pa tras di lomba, sigui dilanti. Sigui bai. Asina mes. Mundo no ta drai Mundo ta caba. No ta caba, papo ya. E mundo no ta caba. Ah, no, sí. Dus. Digo, eh? Ah, no, sí. Memento mori. Esei ta tema djayera. Esei tabata nos noticia educativo positivo awe cu nos a kere comparti cu bosonan awe 6 di mei. Y recordando bo tambe cu CMB tin diferente branchnan rond di Aruba, e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt. Nu enda assuren cu seguro di cas, auto y compania y si bo ke haci e cambio pa bo seguro di auto nan ta honra e porcentahe cu bo tin actualmente. Cuts and Curve tambe ta un compania cu semper nos cu gran honor ta ta menciona semper den 90 grado. Nos ta kere semper den conan positivo y Cuts and Curve ta un lugar cu ta yuda bo pa bo move pa e miho version di bo mes, bo salud, bo curpa, hopi importante. Habri di cinco or te cu dies or, bo por pasa anytime pa tambe wak e diferente paketenan cu nan tin pa ofrece. Oyentenan masha masha danki pa comparti un bes mas, un dia mas cerca nos. Nos lo ta ei mañan djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Dirks. Te mañan! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konveniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.